Esgus o da fi, faint o'r gloch yw hi. Dwi'n dysgu'r amser, wneud i fy helpu hi. Esgus o da fi, faint o'r gloch yw hi, wneud i fy helpu hi. Faint o'r gloch yw hi, mae hi'n 6 o'r gloch. Dyma pryd dwi'n deffro ac yn gweiddi'n groch. Brecwast, brecwast, brecwast i mi. Rhaid cael brecwast cyn gadael y tŷ. Faint o'r gloch yw hi, mae hi'n 1 o'r gloch. Dyma pryd mae cinio yn fy nghartref i. Cinio, cinio, cinio i mi. Rhaid cael cinio yn fy mola i. Esgus o da fi, faint o'r gloch yw hi. Dwi'n dysgu'r amser, wneud i fy helpu hi. Esgus o da fi, faint o'r gloch yw hi, wneud i fy helpu hi. Faint o'r gloch yw hi, mae hi'n 5 o'r gloch. Dyma pryd mae swper yn fy nghartref i. Ha-ha! Swper, swper, swper i mi. Rhaid cael swper cyn amser gwely. O, rwy'n hoffi mynd ar wyliau, pacio ces a mynd ar wyliau braf. Mynd i le mae'r haul yn gwenu, mae pob diwrnod yn un hir o haf. Pan mae'n heulog neu yn glawio, bwrw eira rhew neu'n gymylau. Rwy'n hoffi mynd i rywle gyda theulu a fy ffrindiau. O, rwy'n dwl i mynd ar wyliau, tocyn hedfan yn fy nwylo o i. Mynd i letrau gydag eira, sgïo'n gyflym, dyna beth yw sbri. Pan mae'n heulog neu yn glawio, bwrw eira rhew neu'n gymylau. Rwy'n dwl i mynd i rywle gyda theulu a fy ffrindiau. O, rwy'n caru mynd ar wyliau, darllen map a mynd ar antur fawr. Codi pabell a gwersylla, cysgu'r nos a chodi gyda'r wawr. Pan mae'n heulog neu yn glawio, bwrw eira rhew neu'n gymylau. Rwy'n caru mynd i rywle gyda theulu a fy ffrindiau. Mae'n ddiwrnod braf, dwi'n mynd am dro, crwydro a theithio o fro i fro. Pa ffordd i fynd? Dwi'n gofyn i ffrind. I'r chwith neu'r dde mae gadael y dre? Chwith, dde, mynd i'r chwith neu fynd i'r dde. Dwi'n holi hwn a holi'r llall, dim ateb i'w gael, wel dim un call. Pa ffordd i droi? Dwi'n gofyn i moi. I'r chwith neu'r dde mae gadael y dre. Chwith, dde, mynd i'r chwith neu fynd i'r dde. Dwi'n agor ap, mae'n dangos map, y llinell fawr las, dyna'r ffordd mas. Ydy hyn yn wir, yn blaen a chlir. I'r chwith neu'r dde mae gadael y dre. Chwith,
dde. Chwith, dde, mynd i'r chwith neu fynd i'r dde. Chwith, dde, mynd i'r chwith neu fynd i'r dde. Mae'r ateb yn blaen, cer syth yn dy flaen. Mae gen i glistiau sy'n gwrando, llygaid sy'n gwylio, a cheg a danedd cri. Mae gen i drwyn sy'n joio, mynd am dro i chwilio, am sbrowt sy'n mola i. A beth sydd tu ôl? Wel y penôl, wiggle wobble neidio lan a lawr. Wiggle wobble glanio ar y llawr. Mae gen i ddwylo sy'n chwifio, breichiau sy'n cwtio, a bysed sy'n cyfri 1, 2, 3. Mae gen i draed sy'n stampio, coesau cryf i ddawnsio, a neidio gwylio fi. A beth sydd tu ôl? Wel y penôl! Wiggle wobble neidio lan a lawr. Wiggle wobble glanio ar y llawr. Glanio ar y llawr. O, fy mhenôl! Tri bochdew bach yn mynd i'r dre, eisiau sgidiau i'r droed chwith a'r droi dde. Ond pa faint i'w prynu, gofyn ar 3. Ni'n 3 maint gwahanol, welwch chi. Bach, mawr, canolig yw y canol rhwng bach a mawr. Tri bochdew bach yn mynd i'r dre, eisiau sgidiau i'r droed chwith a'r droi dde. Ond pa faint i'w prynu, gofyn ar 3. Ni'n 3 maint gwahanol, welwch chi. Bach, mawr, canolig yw y canol rhwng bach a mawr. Bach, mawr, canolig yw y canol rhwng bach a mawr. Mae gan bawb ei dalent, beth yw dy dalent di? Dawnsio, clocsio, neu gyfri heibio 3. Neidio, nofio, neu ddarllen ar ben dy hun. Canu, rhannu, neu'n dda am dynnu llun. Beth yw dy dalent di? Yeah! Dooby-dooby-dooby-dooby-dooby-doo. Mae gan bawb ei dalent, beth yw dy dalent di? Bowlio, coginio, neu chwarae gyda'r ci. Mae gan bawb ei dalent, beth yw fy nhalent i? Chwarae gyda ffrindiau a mwynhau dy gwmni di. Dyna yw fy nhalent i. Yeah!